Phaisalo Jampuijala Hambai Club ni twidulmung bai Sangkoma Bahari o khlaijak free health camp. Aswk amchaini lukurok free health camp ni sepsa manwi khatungjak laikha. Asalni samung humungno twiwi Hambai Club ni khoroksa adong sakha, free health camp ni bisingtwi amchaini lukurokno rwjakha talbidal sepsap hwnwi. Resource Center borokni uddog, bongni uddog bai chini sohojogita bai, Hambai Club ni sohojogita bai tini o health camp chwng tini suru khlaijago. Sir, omo hai khe age rok bo khaijak ba? Na, chwng bosor bosor no Hambai Club sudu tini simi ya. Abo chwng nini romna di chini rokto dan, mane thwi dan rwmani hoite arombo khainai bibinno samajik ni bagwi chwng chini o area no chwng chini club ni uddogwi onek kisu chwng khlai tongo somaj ni bagwi ba chini area ni bagwi. O thai hwnkhe bo jaga sir? Omo wngkha Hambai Club Sangmabari. Bo district ni bisingo? Omo wngkha Sipaijala district, hwnkhe Jampuijala hwnkhe sub division. Hwnkhe sir, tabuk jora twi khe o jaga khorok bwswk rok borok phaikha je naijakna bagwi? Abo apatoto tabuk to puila kho hwnma hai, puila bolte suruat chengrok khoba, tabuk jora twi 42 jona phaijak, tei bo borok phaiwi tongo. Sir, nono agami dino bom hai uansukmung rok tei lukurokni bagwi hamkraini bagwi bom hai o club rok tei bom hai uansukmung rok tong? Na, chwng to sudu health camp simi khaya, chini oro sana thangkhe kaisa belai historical tongo rajyo o. Bomo hai chwng sara Tripura rajyo mohila football kunu dino chwng chengya. Abo hai khela no bo chwng chengwi tabuk chini oroni hoite, chini club ni hoite thwngwi tabuk borok o player rok chakri bakri onek wngkha, 100 jona ni upor hai wng tongkha. Kintu o je thwngmani, je khela thwngwi nai je borok susto kaham, susto sori, susto manosikota, abo hai dik diya bo uansugwi nai chwng obo puila simi chwng chenglai tongmani bagwi ta porjonto chini obo a samung chwng choli tongo. Ani bumung kha Subudh Debbarma, ang Hambai Club ni secretary. Hingka hingke Pherando Rehabilitation Center, Nandanagar o do, aro disability rokni aro school tongo, tei chini physiotherapy tongo, hingke vision ni tongo. Hingke chwng tini oro phaimani mainly hingka hingke vision plus physiotherapy free check up ni bagwi Hambai Club organization ni bisingtwi chwng oro phaio ta. Hingke norok phainani hingka hingke ba chwngno norok sanani hingka hingke chini center thangwi contact khai mano, hingke tabuk o Hambai Club ni bisingtwi bo norok chwngno contact khai mano. Khainani hingke. Hingke chwng phaimani main reason hingka hingke tabuk chini para elaka rogo chwng joto chwng kaham khe treatment rok thangwi maya, hachalo thangwi maya. Hingke hospital rogo bo belai no physiotherapy ba mokol rokni kom nukjago. Hingke chwng chini Tiprasa rokni bagwi chwng oro phaimani ta, jeta chwng free o bongno check up khai manani. Norok no contact khai khe norok je kunu jaga no thango? Abo to organization ni bisingtwi chwng ma phaina nangnai ta chwng. Eko kha, eko khaina ya khaino tong ya. But chwng kaisa kunu amtwi society ba chini kaisa kunu club amo hai organize khai khe chwng phai mano ta. Madam, nini sinimung kisa? Ani mung kha physio Biba Debbarma. Jampuijala ni simi Raju Jamatia ni kokthum, Chini Khorang.